Barborka, a za tym Mikołaj. No, tuż teroski można deczko ino zdziebko o naszych grudniowych fajerach. Wczoraj fajerowali grubiorze, a jutro będą mieli uciecha nasze dziecka z kuli Mikołaja. No też wczoraj mieliśmy sam tutaj na Śląsku Barborka. I jak mi się zdo, nie ma we ludziach, aby takie uciechy, kiedy była pierwy. Bo i nie ma ze czego ta uciecha sam u nas mieć. A dawni to ci dopiero był fajer. Od samuśkiego rozwidnioka po drogach, po ulicach trajtali dmuchoce, gryfne berkmońskie kapele. Muzykanty we paradnych mundurach i we tych berkmonkach ze fejderpuszem na palicach, których wiódł szumny kapelmeister. Wołali muzyków wszystkich aerów, gwarków, grubiorzy, murcków, albo jak w to u nich tam mianował, na gruba. Tamte najlepsze, najbardziej robotne dostawali od dyrektorów ostomajte krzyże, medaliki, gyszynki, geld, co staro nie wiedziała, i takie tam byle co. Oszkliwce go dali, że za gierka to sam do nas na Śląsk przyjeżdżała kipa, a do każdej gruby walili całkę kary tych medalików. Teroski można tego je zmienić, ale i grubów mamy już nie zatela, a we tych wszystkich miastach kaj gruby byli, napoczynał się fajer na cołki Karpenter. Musowo byli wszędzie roztomajte biesiady i to nie jakieś ich wysztudiowane, ale te nasze, śląskie, do naszych hopów. Piwo ci się loło, choby ze kokotka, na talerzach gryfne, a i zbajny i do takie srogej, że kostyry za okno im wystowali. No i dalszy, krupnioki, rzymloki, śląski wóz, że mosztrychem, berkmoński gorczek i wiela piwa. Z cyganiu bych, kejbych powiedział, i że gorzoły blank nie było. Nie skorzy to furgali wice, szpasy i roztomajte gotki od starych sztajgrów, którzy młodzioków, sztiftów uczyli grubelokowego fachu. Kiełżniwtorzy mieli sztajfne szłapy, dyrdali nas od dodom, a tam ich stare i dziecka szykownie, wysztiglowane, nie poradzili się doczkać na ojca albo starzyka, dowali łonym ciepłe lacie, rychtowali fajfka i chozali się zicnąć na zofie albo na szeslągu. Dobro kobieta to jest se narychtowała hopowi już przodzi warzunka. Wiecie, taki gorki sznaps na szprycie, miodzie ze cytruną i korzyniuma. A to wszystko z korzy wliwało się do rubych szolek, co by zawczas nie oziąbło. Lata tak zetrwało pod Wilterowskiej, to wszystko diosi nie wzięli i nie praskło wszystko na ostuda. I komu to zawodzało? Kto tego ci nie miał rod? Barburka, to je ci tyż przeca gryfne miano do działszek samtyszy, kerym dowali to na chrzcie. We każdej dawniejszej hajerskiej familii musiała być chociaż tako jedna barburka, bo to jest patrunka wszystkich berkmunów, ale też i kamieniorzy, wojoków i można mało w to o tym wiedzy i manów i ryboków. Tela, co najbardziej wezocy mają ją, ta barburka, berkmuny i można to będzie blankfouglowate, drukorze. Na jutro będziemy mieli jeden ze najgrywniejszych dni w roku i to nie ino dla dziecek, świętego Mikołaja. Człowiek sam najprzodzi pec o 6 grudnia każdego roku wszystkie dzieci i to na całkiem świecie nie poradzą się doczkać świętego Mikołaja. Ale zmiarkował, co to jest psinco prawda. Te niemieckie, wszystkie, amerykańskie, niemieckie, jakie tam jeszcze bajtle już naisto dawno przepomnieli o takim świętym, lebo blankci go nie znali, bo przecież Unii tego dzisiejszego, modernego, przebleczonego cudoka oglądają już przeca od pierwszych dni listopada i aż do połowy lutego. No ale sam na Śląsku ten gryfny mikołajowy zwyk zawdy był bajslowany bez wszystkich fatrów, ojków, starzyków, sąsiadów. Tak było dawniej u starki we familoku. No i przodzi za Mikołaja tyrał ficywyr, a keci go już nie nastykło, to przeblykał się dla tego boroka ujek albo kamrad ojca. Mikołaj obleczony był we szarłatne szaty, albo jakiś ich pelc ze taką srogą, długą kryką w gości, choby paliczek do kaszynio świecek we kościele i wielgachnym miechem na puklu, we kerym smyczu gyszynki narychtowane przodzi przez starki i mamulki dla wszystkich dzieci we świni lebo we familoku. Taki Mikołaj znał wszystkie grzechy, dobre uczynki też, bajtli i szkutu. Jednych sprzezywał prądkiem do podupy albo po palcyskach, insze zaś usuchliwie pochają, żykną jakie dobre słówecko.
Co by dziecka nie przepomnieli o tym świętym, już na 2-3 tydnie skorzy starzyki ojce onym tuplikowali, co by byli moreśne i usuchliwe. Bo Mikołaj mogę przysmyczyć nie maszkyty, a ino hasie bo szkrabiny. Jeszcze ci też ten przeblecony Mikołaj kozą coś pożykać, no i na ostatek zawdy każdy najdu bajtel, coś ich tam erdnął od tego świętego. Jak to we powiarce? Na świętego Mikołaja dziecek czeko cołko z roja usuchliwym do maszkyty, zaś gizdowi hasie wtyty. W takim fajerze musowo byli zawdy ostomajte keksy, makrony, pierniki i marcypan. Do picio mleko, kakao albo kakao szale na mleku. Niektórym to ci do teroska ze gęby ślinka ciece, kej się spomną kakao uważony na samiuśkim mleku, a do szolki na ostatek było wciepnięte białtko ze cukrem waniliowym i z dziebkiem zoftu ze cytruny, lebo cytronowego kwasku. Ktośik napisał bukejsik we mądrej książce i że bezmać. Godali mi, co są takie, w które wesołkie życie nikaj i nigdy nie uwidzieli skrzota, cwerga, żywego Hampelmana albo Mikołaja. Ja im blank nie zowiszcza, bo mocka stracili, zapodzioli. Można ci się onym ślepia popśnili we szkole czytanim, grackoma na komputerach, a można jest i tak, i beztuż, i że te dziecka wyglądają dzisiaj tak hersko, tak słusznie, są takie przemądrzałe, a wyrostają nieskorzy bez pomyślunku, bez marzeń, naisto na ludzi zmierzłych, łoszkliwych, którzy nie mają szkrapki ani na życie, ani łopowogi na śmierć. Eugen z Pnioków.